Vinni býr með mömmu og afa, Essi stóru systur og Bikka litla bróður. En besti vinir hennar er gæludýrið þeirra, Kókó. Vinni elskar að leika við Kókó. Getur þú dilla eins og Kókó? Hreyfðu það sem þú getur. Hendur, tær, augun, nef eða rófuna. Vinni elskar sögur. Við elskum sögur. Við elskum sögur. Við elskum sögur. Elskar þú sögur? Þetta er saga mig og Kókó og Ogga vin okkar. Þessi saga heitir Við eigum öll réttindi. Þú þarft réttindi til að lifa örugg og hamingjusömu lífi. Réttindi eru hlutir sem þú þarft til að lifa örugg og hamingjusömu lífi. Hver einasta manneska í öllum heiminum hefur réttindi, en börn hafa sérstök réttindi. Við erum börn, við erum sérstök. Ég á réttindi, þú átt réttindi. Saga þessi sérstöku réttindi barna. Það verða allir að vita réttindi barna. Skoðum þetta betur. Lesum söguna. Hún hvernig ég, Kókó og Oggi vinur. Reynum að finna litríkar myndir sem útskýra réttindi barna. Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Halló, ég heiti Oggi. Ég vinur Vinnjar. Förum í ævintýraferð. Finnum þessa liti sem útskýra réttindi barna. Ég fann litina í fánanum. Hver litur sýnir ákveðin réttindi sem börn hafa? Snúum litinum í hring eins og hjóli og sjáum hvar þeir stoppa. Snúum litunum hring eftir hring. Oggi, segðu stopp. Stopp. Þeir stoppið á grænum. Við erum líka verða græn. Því við eigum þessi réttindi. Ú, þetta kýtlar. Græni liturinn táknar að börn er rétt á að heita eitthva. Ég heiti Oggi. Hvað heitir þú? Vinni, hvað heitir þú? Kókó. Hvað heitir þú? Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Eigum öll réttindi. Frábært. Finnum fleiri liti sem útskýra réttindi barna. Ég fann litin í trénu. Snúum litunum hring eftir hring. Kókó, segðu stopp. Stopp! Ú, við verðum bleik. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Við eigum rétt á, hjálp þegar veik, hreinu vatni til að drekka og þó okkur, hollum mat og öruggum stað til að búa á. Hver er uppáhaldsmaturinn þinn? Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Eigum öll réttindi. Frábært. Finnum fleiri liti sem útskýra réttindi barna. Ég fann litin í steininum. Snúum litunum hring eftir hring. Vinni, segðu stopp. Stopp. Stopp! Passaðu þig, Vinni. Takk, Oggi. Þú passaður okkur. Vó!
við verðum ljósblá. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Öll börn er rétt á að vera örugg. Þá enginn að meiða okkur og fullorðnir eiga að passa okkur. Hvað gerist ef einhver meiðir okkur? Við eigum að segja fullorðnum sem við treystum frá því. Ekki vera hrædd við að segja frá. Ég myndi segja mömmu eða ömmu eða títu frænku. Hverju myndi þú segja? Ég á réttindi. Róbert, finnum nú fleiri liti sem útskýra réttindi barna. Ég fann litina í skýinu. Snúum litunum hring eftir hring. Oggi, segðu stopp. Stopp. Vú, við verðum dökk blá. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Við eigum rétt á að segja það sem okkur finnst. En ekki á ókurteisan hátt eða þannig að við særum aðra. Vó, litirnir eru aftur farnir að snúast. Við verðum milli blá. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Fullorðnir verða að hlusta á það sem við segjum og taka okkur alvarlega. Vilt þú segja frá góðri hugmynd? Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Eigum öll réttindi. Frábært. Finnum fleiri liti sem útskýra réttindi barna. Ég fann litina í boltanum. Snúum litunum hring eftir hring. Kókó, segðu stopp. Stopp! Vó, við erum ljós fjólublá. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Við eigum rétt á að leika, hvíla okkur, búti tónlist og myndir. Hver er uppáhalds leikurinn þinn eða lag eða mynd? Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Eigum öll réttindi. Frábært. Finnum fleiri liti sem útskýra réttindi barna. Ég fann litina í blóminu. Snúum litunum hring eftir hring. Vinni, segðu stopp. Stopp. Vó, við verðum dökk. Fjólublá. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Við eigum rétt á því að það sé hugsa okkur af fullorðna fólki sem elskar okkur og verndar. Þetta getur verið mamma eða pabbi eða einhver aðrir fullorðnir. Vó, litirni snúast. Við erum að verða blá aftur. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Fullorðnir eiga að hjálpa okkur með öll réttindin okkar og eftir því sem við stækkum, þá eiga þau að hjálpa okkur að gera meira og meira sjálf. Rifjum aðeins upp réttindin hingað til. Nú erum við búin að skoða nokkur réttindi. Þú getur svo haldið áfram að skoða öll hinn. Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Eigum öll réttindi. Þetta eru okkar réttindi, bara á því við erum börn. Enginn getur tekið þessi réttindi frá okkur.
eða neitað að gefa okkur þau. En við þurfum ofta að fá fullorðna til að hjálpa okkur svo við getum nýtt þau. Ég skil þetta ekki. Viltu útskýra þetta, Oggi? Til dæmis, ef við erum veik, þá eigum við rétt á að sig hugsa okkur og ykkur fullorinn á að fara með okkur til læknis. Við eigum rétt á að fá mat, en þurfum fullorðið fólk til að búa til matinn fyrir okkur. Ég á réttu þig, þú átt réttu þig, eigum öll réttu þig. Öll þessi réttindi eru mjög mikilvæg. Ég er svo glöð að eiga þig. Já, en það er ekki bara þú. Öll börn í öllum heiminum eiga þau. Ég er búin að finna leitina í hjólastólnum þínum. Snúum leitunum hring eftir hring. Oggi, segðu stopp. Stopp! Ú, við verðum appelsínugul. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Öll börn eiga þessi réttindi. Skiptir engu hvort þú ert stelpa, strákur eða stálp eða hvort þú ert stór eða lítil. Það skiptir ekki máli hvar þú býrð eða hvernig þú lítir út. Það skiptir ekki máli hvort þú ert ríkur eða fátækur. Vó, litirnir eru farnir að snúast aftur. Við erum að verða dökkrauð. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Við erum öll börn og við erum öll sérstök. Við förum kannski á hjólum eða á fótunum okkar. Við tölum kannski með höndunum okkar eða minninum okkar. Við eigum öll réttindi. Ert þú alveg eins og vinir þínir? Hvernig ert þú öðruvísi? Ég á réttindi. Þú átt réttindi. Eigum öll réttindi. Oggi, þú sagðir að öll börn eigi réttindi, en að við þurftum oft hjálp til að fá þau og geta nota þau. Hvað þýðir það eiginlega? Við eigum að hjálpa hvert öðru eins og við getum með réttindi okkar. Hugsum aðeins þetta. Þú átti rétt á hollum mat, en þá á Essi, stóra systir líka. Svo ef þú tekur allan matinn, hvað verður þá rétt Essiar? Hvað fleira get ég gert til að hjálpa öðru með þeirra réttindi? Þú átt rétt á að segja það sem þér finnst. Það eigi líka aðrir. Við verðum að hlusta á aðra líka. Svo sé sanngjarnt fyrir alla. Einmitt. Það er líka mikilvægt að fullorðnir sjái okkur. Hlusti á okkur og taki okkur alvarlega. Þeir eiga að sína öllum sanngirni og hugsa hvað sé best fyrir okkur börnin. Það er þess vegna sem allir þurfa að þekkja réttindi barna. Bæði fullorðnir og börn. Allt í lagi. Ég fann litina í sólinni. Snúum litunum hring eftir hring. Í þetta sinn segir þið stopp. Vó, við erum að verða brún. Þetta kýtlar. Hvaða réttindi eru þetta? Það verða allir að þekkja réttindi barna. Hverjum getur þú sagt frá réttindi barna? Ég er svo ánægð að við lærðum réttindi barna. Takk, Oggi, fyrir að hjálpa okkur. Syngjum söngin okkar saman og förum heim. Ég á réttindi, þú átt réttindi.